emin ka hang hriet a. Kei khawm ka pa ka lo chan ve ta a ni leiin a ngirhmun ding kha ka zuk ngaituo phakin ka hang hriet a. A natnahai khawm kha ka hang hriet thiempui khawp el a. Beidawng taka kha ama mi hril kha ti thei a ni chu. Kei tulai ka lungrila ka ngaituo, bel ding dang um lo leia Krista ei bel dam thumal chi te te hai hin ka lungril ngaituona a mi them in ka hriet a. Bel ding um naw leia Krista bel anga ei ngai dam hi an dik nawh ka ti a. Bel ding tam tak khawvela hin ei sung le kuo, ei pahai dam, ei nuhai dam, khawvel hausakna le ro thil dang danghai ei bel ding tam tak um kara Krista bel kha a hlu tak lemin ka hriet. Chuong te te dam chu Pathien thu sukdik hi ṭulin ka hang hriet khawp el a. Ei dit tawkin khawvel thil ei tlan hnunga, iengkhawm a ni nawh ei tia Krista tieng ei inlamlet, Krista chun mi lo lawm zing laiin ama hi bel hmasak ding a lo ni a. Ama hi chen hmasak ding le dit hmasak ding, a ram le felna zawng hmasak ding hi a nih ei ringtu nuna ding hin ti hi thuhmain ka hang nei nuom a. Vawizan dar 1 vel khan ei local secretary-in a mi hung call a, hun an thawl tho leiin tam deu ka hang hril. Ei program kha dar 10 a na chu ei ṭan dan kha ka hriet thiem naw a, ei ṭan zing a, tuhin dar 11 khawm a lan ri naw a. Ei, a kung khawm hi an siem zo hman ding. Leiin chun hun inthawl deuin ram tin ha lang hril ei tih. Vawizan khan dar 1 vel khan an mi hung call a. Kei ka phone kha a ring a lo inring ram naw mani, imu inhnik lai. Imu inhnik lai tak a na. A voi hnina khan ka zuk hriet a, ka zuk lak tum ka lak hman ta naw a. Kan nupuinu phone khan an hung phone a, kan nupuinu phone hi chu tho lo thei lo. A ri a na ni, a ri an ring a. Ka zuk ngaituo chu a la rapture hun, Krista hung nawkna huna, Isu Krista hung pha ei hriet le hriet naw kar ding kha min ngaituo tir ta. Ei hriet naw kar, ei ring naw kar a ti khan, hieng khawm hi lo um thei ding, zan sawt hnunga phone hi chu dit a um ṭhak naw a. Ngaithlak khawm nuom a um naw a. Thu am a ni ding aw ti thu poimaw a ni chun min call nawk el an ti ngaituona khan ei lungril hi a ṭhawng em em a ni chu. Leiin chun, Khawmang khawm vel a zuk thina chungchanga hun pekin an nei um a. A hmasa tak chun ka hang hnar a, office tieng sin poimaw deu el vawisun kan zo ngei ngei ding um leiin, hi program zo keini khawm mi lo hma kan ta. Ei pastor hai dam hungin, vawisun program kan lo siem ta. Chuong neu nu chu ni a, amiruokchu ka lo ral, ka ral nuom ve bawk ka hung ti nawk a, ka lungril ei tho phak lai chu, ieng khawm kha ei dawn fuk naw vawngin ka hriet a. Ka ngaituona khawm kha mawl tupa mi ṭhawng bawk le, Bethlehem ka zuk ngaituo a, a ṭap rawl hai, lungril inring taka ṭap rawl hai, mi hrilna rawl hai dam kha ka na khan a hung cham a. In nawk thei ta loin dar 3 chen sermon dam ka ngai a, hun ka hmang a, vawizan chu kawng khata, U Hmangkhum vel thina chu kei khawmin ka lo sawr der niin ka hriet a, ki danga ka lo sawr a. Leiin chun sung le kuo hai khawm Pathienin thlamuon sien la cheu, Pathienin a umpui ding cheu a nih. Tu khawm eini khawm, eini ngaisie bik naw mei ni va, ei lungril ngaituona hai khawm Pathien tieng le nei tiu. Lungril ngaituona tam tak min nei tir chu Bethlehem khawmin a lungrila si ka hang ring chu, ieng leia cancer natna kher kherin kan na am a na, Annawleh ieng leia kum 61 mi chauin a hringna hi a tawi bek bek, a tawi bik taluo hang ti a. Ei hringnun Pathien laka Krista kuoma hin zawna hi ei hau em em, ei insung siet tuokna le thina tuok chunga hin lungawina ding hi a umin ei hriet ngai naw. Ei nauhai thina chunga dam khom hin a va hun naw de aw ei ti a, ei thla a phang a, ei bei a dong a. Chuongchun zawna tam tak Pathien kuoma hin ei nei. Amiruokchu hi zawna hi ka lungril ngaituona chun, chungtieng Pathien kuoma ei tlung pha a, Pathien ang sunga Krista kuoma ei um pha chu zawna bawk chu ei lan dawn ding am ti hi zawna lien tak a nih a. Ieng leia ka pa kha kum 61-a i lak bik am a na, i va lak inhma em em de. Annawleh cancer natna in ieng leia in thi tir am a na ti hai dam. Ieng leia mi enkawl ṭha hman lova lo thi el am a na ti zawna ei nei hai hi Krista kuoma ei tlung pha indawn ding thil a la ni ding ti vawisunin ngaituo inla, ei indawn ka ring ta nawh. A umzie hre fie ta ngei ta, a famkimna hre ta ngei ta, e, hi lei hi lo ni hi ti. Pathienin a remruot dan hi ka lo va hriet thiem phak naw de aw ti lemin, poi tina in ei khat lem hiel ka ring a nih. Chuleiin chun Pathien remruot dan hi vawisun hin hi thina chungin hang hmu fie inla ti ei hang nuom bek bek a nih. Hebrai ziek bung 11 chang 13 ti mei ta, a dang chu a ṭul angin ei hang suklang tum ding a nih. Ni khat ni khan, Pathien ni khan, Parbunga khan hun pekin ka um a, dar 12 an ri deu thaw ta khan hun an mi pek chauh a, amiruokchu ei hun hmang ang peiin hun hang hmang tum ei ta. Vawisun khom hin mi Peter ziek a khan mikhuol le khuolzin mi ei nina, Pathien ni khan ka hril a. Amiruokchu vawisun khom hin chu thupui thoin, amiruokchu Bible chang thlang a dangin hang hril ei hang tum a. Hebrai bung 11 chang 13-a. Hebrai bung 11 chang 13 hang ti mei ti. Chuong po po chu ringna neiin an thi ta a. Thil tiemhai chu chang lovin, nisienlakhawm chuong chu hla taka inthoka hmuin chibai an lo buk ta a. Hnuoia hin mikhuol le khuolfe el an ni ti an inhriettir ta bawk a. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Hi thu hi Hebrai bung 11-na thu hi ei en chun, ringnaa mi huoisenhai chanchin a hrilna a nih a. Ringnaa mi huoisen tam tak el, Abraham hai dam le dang dang, Enok hai dam an thina chungchang a hril a, Noa chungchang dam a hril a, Abraham chungchang a hrilna le inzawma hi thu hi a hril a nih a. Ringnaa mi huoisenhaiin thil tiem chu an nghak hla em em a nih. An dam lai ni khan chu chang phak ve naw nih. Vawisuna ringtuhai vangneina hi a min hriet zuol tir. Chu famkimna le an beisei chu iem aw ni ding. Ringtu huoisenhai huoisenna san kha iem aw ni ding. Ringtuhai, ringtu hmasahaiin ringna leia thina an lo tuok, martar an lo changna san dam kha iem aw a ni ding. Iem aw ringtu hmasahaiin thil tiem an lo beisei, an lo thlak hla em em chu iem aw ni ding. Chu laia chun anni chun an inhriettir chu mikhuol le khuolfe el ei lo ni hi ti maw tiin an lungril an siem fel a nih ti thu hi, hi taka hin ei hang hmu thei a, ziek danga khawm tam tak a um. Mikhuol hang ti le khuol fe ti hi rampu tieng mi tina khawmin a ziek ṭhenkhat khat an ang naw a, ei Bible version hi an ang naw a. Amiruokchu a thil tum hmun khat a nih. Ram dang mi, pu tieng mi, pu tieng ram dang khuo le tui nina nei mi ti damin a ziek a. Annawleh in le lo nei lova, invak vel mei mei, in nghet nei lova, khawvela ro khawm nei chuong lova invak vel mei mei a hrilna khawm a nih a. Chu khela chun, ziek ṭhenkhata chun, hnawt suok, vakvai ei ti ding, vakvai taka khawvela lo umhai dam khawm a hril a ni chu. Amiruokchu, chuong chu ni hai sien khawm, Abraham chungchang a hang hrilna hin hla taka inthokin ringnain chu thil tiem chu an hmu a, a ti chu. Ringtu hmasahaiin ringna leia martar an chang ngam chun, thina khel tienga thil um a um a nih tina a nih. Mi'n an tuor ngam chun khel tienga thil ṭha lem a um tina a nih. Vawisuna an hringna ringtuhai Krista ringna leia an chan ngam chun, hringna hlu lem, hringna chatuon dai hringna lem chu a um a nih ti kha hrietna inthuk tak el an nia khan an nei tlat a nih. Chuleiin chun hi taka hin ram dang mi, ram pu tieng mi, hi khawvel mi ei ni nawh. Hi khawvel mi ni loin ram dang pu tienga khuo le tui nina nei ei ni ti hi ringtu hmasahai Hebrai ziektu hin a lo hril a, eini chu mikhuol le khuol fe chau ei lo ni hi ti vawisuna ringtuhai hi min hriettir a tum a. Chu chu min hmu fie tir a tum a. Thina a inthok chun min hmu tir a tum hlak a nih, ringtuhai. An hmu chau ni loin ringtu hmasahai khan chu chu an pawm det tlat a nih. Pathien thutiem chu an chel det tlat. An chel det tlat chau ni loin chu chu an lo hlimpui tak chu a nih. An lo thlamuonpui tak chu a nih. Taksa indawng ve phak naw hai sien la khawm, eini angin chang ve phak naw hai sien la khawm, ringna mitin, ringna chu iem a na ei ti chu, thil hmu lohai um ngeia hrietna chu, chu tak el chu ringtuhai ei kalchawina ding chu a nih. Thina chunga khawmin ringna hmu lo thil hmu tlattuhaiin chawlna an hmu a. Hmu lo thil um ngeia hrietna, vanram a um ngei a nih. Hi thina khela hin hringna um ngei a nih ti ringna mita hmu fiena chun thil tiem chu chang phak naw hai sien la khawm, an lo hlimpui em em a, an lo pawm ve a, an lo lawmpui a ni chu. Chuleiin chun eini chu hi khawvela hin mikhuol le khuol fe el ei nih. Vawisunin ei unaupa khawm a khuolzinna chu a lo hmang zo ta. Mikhuol le khuol fe, mi cham el ei nih ti hi inhrietna hi a poimaw em em, ringtuhai. Chu inhriettirna chu ei Pathien thu khawmin a min hriettir tum tak chu a nih. Khawvel lungkham vangna a hmang a, khawvel innghat tlat a, Pathien ringna nei lova ringtu hringnun hmang khaltu hi ei tam em em a. Ei hun ler tienga ei beidawng hnungin Krista hnung zui dingin insira simin Pathien kuom tieng pan ei tum chau hi ringtu tam tak el ei um. Khawvel hi ei inzinna ding chau a ni leiin, inzinna a ni leiin a sawt naw ding a nih ti hi a chieng em em a. Paula chun Korinth hni bung 5 chang 20-a chun, chang 20-a, Krista aia palai kan na, a ti. Krista aia palai hang ti hi Eini rongbawlna dinga, khawvel ei umna dinga palaina sin thaw dingin ei inchuktir tlangpui a nih. Vawisun nia thi nia ei hang hril nuom tak chu, palaina sin a thaw chun ram dang, rambung danga palaihai chu sap ṭawngin ambassador ei ti, ei hriet tak dan a nih. Palai, India palaihai chu rambung hran hranin ei um a nih. Eini tlangmi ngei khawm ram danga palaina sin thaw India ram ta dinga, India khuo le tui nina neiin ram dang an vawng. India dit dan kha a dit dan a ni ding a nih a. A phur suk hlak. Ama chu ieng angin um sawt sien la khawm ram danga, a khuo le tui nina chu India mi a ni tlat. Palaina sin thawtu a nih. Palaina sin ei ti hin, palaina sin thawna hin khawvel hi ei um detna a ni nawh. Palaina sin thaw ding chauha um ei nih. Krista chu ei aia palai a nih a, inremna sin thawin, suol nei lo chu Pathienin suola eini aia ei suola a ruot ti thu kha ei tiem a nih. Korinth kha ei hang en chun, a dawthai kha ei en chun, palaina sin thaw ei nina hin khawvel hi sawt naw te sunga van palaina sin thaw dinga, inremna sin rongbawl dinga, chanchin ṭha hril rongbawl dinga, hi khawvela Krista hnungzuia ei dam lai nia thil ṭha thaw a, a hmangaina chanchin ṭha hrila, chu ding chau chun hi khawvela hin a mi lo sie a nih. Ei Pathien chu sung ding chauha palaina sin thaw, palaina sin thaw sung hi tawi em em a nih. Chu khawvel chu, hi khawvel hi ei ti, Johan thawn khatna bung 2 chang 17 ei en lem chun, khawvel hi a châkna pumin a bohmang zing a nih. Amiruokchu Pathien dit zawng thawtuhai ruok chu kumkhuoin um zing an tih a ti chu. Khawvel hin, khawvel khawm hi hlun lo a nih. Mikhuol le khuolcham a ti hrim hrimin thil hlun lo, tawp nei, sawt naw te dai a hrilna a nih. Khawvel khawm hi a châkna pumin a bohmang zing a nih. Khawvel tawp hun ding Isai zieka khawm khan ei en chun khawvel a la siet ding thu, meihaiin a la kang hmang ding thu, Thupuong suo ei hang en chun van thar le hnuoi thar a la din ding thu dam ei hang hriet, ei hmu a ni chu. Chuleiin chun ei khawvel, ei lungkham bangna le khawvela hin um sawng dinga ei u le nau ei ditna khawm hi Pathien remruot dan a ni naw tlat a. Ei pahai khawm dam zing hai sien ei ti khawm hi ei duthusam el a nih. Chu chu Pathienin a ruot dan a ni naw tlat. Khawvel hi ei um sawngna ding a ni naw, a sie vawng ding a nih. A châkna pumin a bohmang zing a nih a ti. Pathien dit zawng thawtuhai ruok chu kumkhuoin um zing an tih. Phalpekna hi khawvel ei inzin sung hi a nang naw ding a nih. A ṭhen chu kum 60, kum 70, kum 80 khawm a ni thei a ti. Ei Bible lem chun mi phalpek dan a chu kum 80 hratna leiin a ti chu a ni chu khawm chu a tawi a nih, a kum ei thliek khawm a. Ei dam sung nihai ei tiem khawmin a tawi em em, ei inzin sung ni ding a tawi a nih. Chuleiin chun vawisuna ringtuhai hi ei inzinna ram a ni chun innghet ei nei a nih ti hi thlir ei tiu. Khuol fe ei ni chun ei ram tieng pan ei ni ta, ringna innghattu chun hi khawvel hin mikhuol ni sien la khawm, Pathien kuoma chun, Pa ang sunga chun Pathien nauhai, Pathien sunghai ei ni si a. A va ropui de e. Ei insunga chu ei thlamuong a nih. Mikhuolin ei um ngai nawh. Ei Pa insunga chu thlamuong takin thu ei nei a. Ei insekna thu khawm ei hril a. Ei mamaw ṭul tinrenghai khawm ei insunga chu ei lam ngam a nih. Chuong bawk chun hi khawvel hin chu ei dit tawk hmu naw a nih. Chawlna khawm ei duthusamin hmu naw ei tih. Ei duthusam iengkim ei beiseihai khawm khawvela hin chu famkimin hmu ngai naw a nih. Amiruokchu ei famkimna ding hmun, ei chatuon chawlna vanrama chun, Pa ang sunga chun, neki hun chun Pathien nauhai ei ni leiin hlim takin ama le ei la chawl hmun khat ding a nih ti hi hre ngei ei tiu. Vawisuna ringtuhai khuolzin fe mek ei nih, khawvel hi ei hraw chau, tawite sung ei hraw chau a nih. Iengtik ni amanih chu kei am hi thu hin a mi thlamuon em em hlak. Thina lo tlung sienla khawm, hmun nghet chatuon hmun ka nei a nih. Chang chun ka ngaituona hi ho te te hi ka ngaituoin, khawvel hi lo tawpin, chungtieng Pathien kuoma um inla, ieng chena aw ei la um pei ding. Chatuon, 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 chatuon chu sawt leng a tih. Amiruokchu a sawt hmel khawm hre ta naw mei ni. Ni khat khawm ieng hun am a ni ti khawm chu, vawisun nia natna ei nei changa zan a sawt ang kha ni ta naw ni a. Ni a sawt ang khawm kha ni ta naw ni a. A sawt hmel khawm hre ta loin Pathien kuoma chun ei hmangaihai le ei la chawl tlang ding a nih. Hi chu chu Pathien thu a nih. Chu chu taka chun inhnem hlak ei tiu. Leiin chun khawvel ei um sungin khuolzin ei ni leiin insukhnawk naw ngei tiu. Tukhawm hi khawvel dam lai nin an sukhnawk ngai nawh a ti. Hla tak la fe dingin tukhawm insukhnawk ngai nawh. Khuol hla tak fe dingin tukhawm rik ei phur ṭeu ṭeu ngai nawh. Annaw. Ei fena ding hla i zir khan phur ei siem a ni kha. Chuleiin chun hla tak la fe ding ei nih, khuolzin ei nih. Krista kuom tieng pan dinga inzin mek khuol cham vang mei mei ei ni leiin khawvel thilhai insukhnawk naw ngei tiu. Hausakna le ropuina le suolna, khawvel chakna le thil dang danghaiin ei lungril hlu naw sienla, khuol fe ei ni leiin samak lam lawnin ei hringnun hi ding takin khal ei tiu. Lalpa kuom pan zing ei ni leiin, a kuom tieng pan zing ei ni leiin, ei thi huna khawm Lalpa ta dinga ei thil ṭha thawhai dam, Pathien ei ngaisak zie le a rawng ei bawla, Krista palaina sin, chanchin ṭha rawngbawlna, inremna chanchin ṭha rawng ei bawlna, Krista ta dinga ei tuor vena, ei chan vena dam, ei inpek venahai dam, ei talenthai Lalpa ta dinga ei hmangnahai dam, chuonghai chu Lalpain ei inzin sunga ei hmang dinga a mi pek a nih. Khawvel hin inhawi takin hlun ram ang elin hmang naw mei tiu. Khawvel hi chu hi ei umna dinga sawnin, khawvel hin iengkim nei tum naw mei tiu. Ni khat nia Facebook ka en lem chu, celebrities pakhat, mi inlar takin a thil neihai an hang indon a. Car iengzam i nei a, ieng car car am i nei a an tihai kha an hang indon a, an hang inentir chu. A va ropui thei, a car hai kha crore 8 man dam. Crore 8 chu lakh 810, crore 8 le chanve, lakh 800, lakh 850. An naw ding, crore 8 le ti chu. Lakh 850 man ti dam kha, kha chu pakhat chau a nih. An tlar el a nih. Ni tina uniform thuom naw inthleng ang elin a motor kha thleng el a nih. Khawvel sunga hlimna le lawmna, khawvel chunga thlirtuhai hin chu an thlir tawp hun, an ni an dam sung ni tawite chau a nih. Vawisun ni hin eini khawm ei khuolzinna, khuolzin ei nih, ei la cham a nih, tawite sung a nih. Amiruokchu khuol fe ei ni lei hin insukhnawk naw ngei tiu. Ei dam lai ni hin sukhnawk naw ngei tiu. Insirna ding insiem naw ngei tiu. Pathien kuoma lawmna le hlimna um chu beiseiin ei dam lai ni khal dan mi min chuktir la. Ei dam sung nihai tawizie min hriettir la. Varna lungril kan nei pha hielna dingin dam te te inlawn tang ka tih, a ti a. Dam te te ei hringnun khal dan insuk dingin vawisun nia lusun sungkuohai le hnemtu hunghai po po hin hre ngei tiu. Hi khawvel khel hin ei umna hmun nghet ei nei chau a. Chu ei tlungna ding chun thina tlung a ṭul si a. Chu thina tlungtuhai hin hmun inhawi lem an pan a nih ti hi hre ngei tiu. Chu hmun chu inhnarin eini khawm, chu chu beisei tlatin ei dam lai ni hi hmang ei tiu. Ei sung le kuo hi chung tieng an um rawn po an le ei dam lai ni hi hmang ei thiem el a nih ka ti ni kei chu. Khawvelin ei dam ṭhep ṭhup a, mithi kan la um ṭhap, kan la dam kim ṭhap an ti inhnar ding a lo ni chuong le. Ei sung le kuo chung tieng an fe rawn hin, e, kei khawm iengtik am a ni chu hmun chu tiin chung tieng ngaina in ei dam lai ni hi a min khal thil thiem lem hlak a nih. Chu chu hamṭhatna chu, chu lawmna thuruk chu hi insung khawmin um sien la, chung tieng thlirin dam lai ni Krista le hmang dingin ka ditsakna ka hei hlan a nih. Lalpan a thu ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Amen. Ei hun an thawl deu thawl deu khan. Hun international a kan hmu lo ding a. Amiruokchu, hmangin, hmang le hi ka ring tam met baka. Vawisuna ei thu chu a vang nei le, ei vang nei le, ka lo ti lo ka. Ka hmasa khan, buoina lai chu, ei ang chu. Kan hmu ro nei. Ei kum, ei le ka vawisun kum 82 khom, tum khom pahni hmu. An hlut zie chu. Chu chu ka report nuom bawk ta ka. Ei to nuom kha. Ka ri ngai. Vawisun ni ka tia. Ka lawm em em a. Nakie kan du la lawmthu hril kha. Mai ke la nei naw. Tu tin khawm la hril chang naw a. Insung chanchin hriltu le kohrana chanchin khawm a kan an hril naw le le mani. Kha le kan nakie kan ta du pui wa mai pa kha. A nu min, a nu mi tu le ta. Tu tin a tam le kan mai. Ti kha, ka nu ma. Ka chu ka lawm em em a, ka ti kha. Ka ti na ku tin kha. Vawisun hun ṭha Pathienin, hi ang hi, a rem lo na lo va ṭha de. Tam tak fe khawm thei ni, a hang um a la, ka ti a. Ka lawm bawk a, pa lung ti nga hung ngai ka ti ta. U Lalsanghai lam 84. U Hmingsanghai 82, pathum a hung ta. Hi ang a, ngainatu, a bikin, mi tu ha mai ti na lo, lai kung a. In thu. Hung lo ni ma ti num sak naw ni. Chu chu ka lawmthu ka hril bawk a. Ti ang hi. A vang a i man ta. Tho, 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 tho. Ti hung thei naw ni. Ti hi a ta mai. Ti hi a ṭha ni. Christian, ei ringtu le lai bung ni sin, chu ko le, el chau ni lo ni. Ei vang du ni a mi hung deu deu chu thi ni a. Ei sa kham ni. A mu famkim naw chu, a lawm um deu ni. Ei tu seng na ti na hi. Ka lu thei nuom hai, a na sun lawm um ka ti ti a. Ka sirna ko kha. Ei buoi chu chu tin ro sien na chu, ti ei ti pa hong naw chu. Linda kha, an hung sung le hi. Hmang tum ve kha, buoi ro len la. Chun pa ta ro sung le khawm kan buoi ro len la. A buoi tho ni. Ka ti a, vawisun ka lawm e. Pathien na, Pathien min siem na malsawmna ei dawng ni. A bikin ka ei lu ti le ei insung. Hieng na chang hieng ni ti wa. Harna le ei ti ang khan. Ei tu ha, ha in dam tak chu mi hai chan ding. An awm ve hung khawm mi hai chu hai thaw bik ding mani tu ngai na ei ni a. Ta chu le pa hung ta chu khawm pa hung sa ei mani da. Ka hi chan chu. Chu hai po fe ding bik a nga ngai. Ta chu khawm um mai in. A fe pangngai, a nuom pangngai. Mi chunga ei thaw hai. Mi chunga ei thaw hai. Pathien in a ti le. Ka chunga ei thaw. A ti. Chu chu, te ang chu mi vang do ni. Ei reng hi. A thar pan hmang na. Pathien thu chu. ka hril tum naw. Chu lai chu ka lawm pek a, hunghai ka report-na. Khualbuk report-a mi ko ding hi bengvar, chu a ka ta chu pa hun sang khawm hi a lo bengvar a ka zo naw a. Chu ka zuk hril dan ke ta, mai bo lai a, insung chanchin lawmthu hrilna le, kohrana chanchin hai khawm kha kan hriet ṭhak naw. Kha hai khawm kha. Ei hun an thaw thaw a ka tina te, hun inchar ni program. Vawisun hun lawm hun ṭha an che. Kan unaupa ruol. Kohranhai, nangma inpakna, Kristahai, ropui tak hai, kan lawm tak zet a, lawmthu kan hril che. Lalpa, program full hai hmang zo thei, nuoi full, lawmthu kan hril bawk che. Aw Lalpa, kan hril che. Zing ke la hi. Zing program kan nei a. Buoina rawngbawlna hun hai dam. Ni naw. Chuleiin, zu kan program. A la fe fe na ding hai hin, hun chu tina chu tawk thei ni, hun ding ni. Chu lung si naw, Lalpa. Ding ram mawi hung inhawng ta rawh. Dawntu um lo nau ang ka ṭapna hnuoi rim suksan Hadamna Lal Krista, famkimna Lal ditum, par tlanin an leng dil ding. Ṭhelawna Zion ram mawi, ka chatuon zalenna ding ram mawi hung inhawng ta.